عليكم. اليوم ان شاء الله نديرو la correction de la série 1 de partie ou bien modèle mécanique solide. Premièrement, en commençant par l'exercice 1. L'exercice 1, il est facile parce que عندنا واحد les deux relations, on va établir les deux relations. Alors pour la solution, يعني on a deux méthodes pour rédiger. Alors premièrement, soit يعني غناخدو هاد عندنا A, B, C sont des vecteurs de l'espace vectoriel R3. Premièrement, يعني soit la méthode نستعملو la méthode ديال calcul direct, غنطلق من هاد la partie gauche خصني نوصل la partie droite, ou bien نستعمل des matrices. Alors la première méthode هي calcul direct. هادو فيهم غير ال calcul، يعني نحاول انا نعطيكم الفكره وان شاء الله. يعني راه بالنسبه يعني ال calcul راه facile. Première méthode, alors soit A, B et C sont des vecteurs de l'espace vectoriel R3. Alors A s'écrit comme suit. Alors عندها واحد x A fois I plus xb fois G, non, x, xa y a fois g plus z a fois vecteur k. La même chose pour le vecteur b est égal à x b fois i plus y b fois g plus z b fois vecteur k. Et la même chose pour vecteur c qui est égal à xc fois vecteur unitaire i plus y c fois g plus z c fois vecteur unitaire k. Alors قلنا calcul direct، ننطلق من A vectoriel B vectoriel C، صافي، وخصني نلقى بلي AC A scalaire C plutôt scalaire B moins B C fois A. غنطلق من هنا، خصني نلقى يعني par calcul direct غنعوض A بهاد l'expression ديالها ونعوض B ب l'expression ديالها و C ب l'expression ديالها ونمشي نكالكولي حتى نلقى يعني la partie droite واني établit la relation. Pour يعني كاينه deuxième méthode. اللي هي كناخد عندي نستعمل عندي A par exemple vectoriel B vectoriel C qui est égal à A vectoriel B هي X، يعني نحاول بواحد la matrice de A اللي هي X A Y A et Z A vectoriel XB YB ZB le tout vectoriel matrice de C, c'est X X C Y C et Z C. Voilà. باش غنكالكولي يعني simple à calculer. Après, on va trouver شنو خصني نلقى. خصني نلقى كتساوي AC fois B, c'est-à-dire شنو هي AC fois B؟ يعني خصني نلقى بلي XA fois XC plus Y A fois Y C plus Z A fois Z C le tout fois matrice de B اللي هي XB YB et Z B, voilà, moins B scalaire C. Alors c'est un scalaire اللي هو X B XC plus Y B YC plus. ZB, ZC. Le tout fois la matrice de A. C'est la matrice de A, c'est XA, Y A, Z A. Voilà, غنلقاها هكا. يعني خصني باش نكالكولي، يعني il faut trouver هاد l'expression هذا. ايوا غنقول اللي هو AC B moins BC fois A. Voilà يعني l'idée ديال هاد l'exercice. Alors pour la deuxième relation، يعني la deuxième relation ما نعاودش ندير ال calcul à nouveau، غادي نحاول نديدوير، on va déduire l'expression selon la première relation. Alors, on va établir A que A vectoriel B vectoriel C qui est égal à AC fois le vecteur B moins A B fois C. Alors, قلنا عندنا on a A vectoriel B vectoriel C quoi est égal à moins B C. قلبت غير la direction باش نقلب la direction, alors bien le sens avec moins BC جبتها à gauche, alors B scalaire C vectoriel C vectoriel A. Voilà, ونحاول هادي نطبقها على هادي déjà établie هاد ال première relation. عندي قلنا A، يعني A غير ولات هنا بلاصة AB ولات عندي BC. يعني هنا شنو كتساوي ليا؟ Est égal A fois C، A fois C، يعني هي كتساوي، نخلي avec واحد ال moins هنايا، A fois C اللي هي B fois A. Fois C moins B fois C اللي هي C fois A fois, bien sûr, il nous reste B qui est égal moins, alors il y a est égal à C1 fois B moins B1 fois C. كنعرف sachant que le produit scalaire يعني commutatif qui est égal à 1 fois C fois B moins AB fois C. Voilà la réponse de la deuxième relation. Maintenant, passons à l'exercice 2. Alors, soit UV étant deux vecteurs donnés de R3, déterminer l'ensemble des vecteurs X vérifiant l'équation X vectoriel U est égal à vecteur V. Alors, il faut discuter suivant les valeurs de U et de V. Alors, هنا suivant les valeurs, غنسويفيو la solution suivant les valeurs de U et V. Premièrement, c'est si par exemple si U est égal à 0 et V est égal à 0. Alors, ce qui implique باللي اشنو هي vecteur اللي كتحقق ليا x vectoriel 0 qui est égal à 0. Alors, il y a quel que soit x appartenant à l'espace vectoriel R3, d'où la solution S est égal à R3. Alors, Pour يعني la deuxième condition, si par exemple CU est égal à vecteur nul et V est différent à vecteur nul. Alors, عندي x يعني c'est-à-dire عندي x vectoriel اللي هي vecteur nul، يعني خصها تعطيني vecteur اللي هي v qui est différent à vecteur nul. Alors كنعرف اي vecteur ضربت vectoriel un vecteur nul, alors il faut forcément qui est nul. Alors هنا ما يمكنش la solution، يعني il n'existe pas واحد x appartenant à R3 tel que x vecteur nul est égal à v qui est différent à vecteur nul. D'où la solution qui est égale automatiquement, c'est l'ensemble vide. ندوزو la troisième condition. Alors maintenant, si U qui est différent à vecteur nul et V qui est égal à vecteur nul. Alors, يعني خصني شنو هي l'équation؟ يعني قلنا x fois واحد u اللي هي différent à vecteur nul qui est égal vecteur nul. Alors هنا ce qui est équivalent بلي x est égal à lambda fois u. Alors la solution هي le vecteur colinéaire avec u, d'où S, la solution qui est égale à lambda U, quel que soit U appartenant à l'espace vectoriel R3. Alors, يعني la dernière condition اللي فيها شوية، يعني هي اللي غادي نلقاو فيها les solutions. Si maintenant U est différent vecteur nul et V aussi différent à vecteur nul. Alors, pour يعني la solution, on a U différent à vecteur nul et V différent à vecteur nul. خصنا X vectoriel U qui est égal à V. Alors, غنلقى هنا par exemple هذا هو x، هذا u وهذا v. Alors v هنا، v شنو كيعني لي؟ هذا équivalent que v perpendiculaire à l'espace x u. Now maintenant on va chercher واحد la solution particulière, soit باش نلقاو la solution particulière، يعني soit هاد x، يعني هاد x اللي هو يكون avec u عندهم بيناتهم compris يعني واحد l'angle droit. Alors soit x 0 est une solution particulière telle que x perpendiculaire, x0 perpendiculaire sur U.